kita gebet dulu. Ini helikopter lur. Oke bosku, aku mau manasin motor dulu. Tiga kali selang dulu baru kita on cam. Ora potora lur, enteng lah. Oke bosku, selamat pagi. Kembali lagi di channel saya Mandela Elmi. Oke guys, saya pengen ngevlog pagi-pagi ya. Nyong ya pengen ngevlog esok-esok lah. Pengen menikmati suasana pagi hari. Wes, nikmat mana lagi yang kau dustakan Gusti. Ah, jen mewet-mewet nyalip sih. Ini sepi yakin. Tuh, mepet-mepet anjir. Kan dalam mobilnya pada nengar sih kayaknya. Waya ganti pentil ngarep kayak persiapan mudik sih aku. Nek iso mudik tapi yo. Iso, masa enggak. Motornya sabut kok. Si adem kayaknya motor urung panas urung maksimal iki lho. Urung memenuhi syarat permanasan duniawi. Gua pengen cek sound knalpot lah, pengen cek sound kok. Mau ngeliat tempat yang sepi. Kawan ada banget kok, yakin. Ya wong pada kerja ke, sing mangkatnya jam tengah boli anu anak ya. Helikopter darat lur, tapi knalpotan asih urung anu lho, karena knalpot gue itu panjang gue. Lu sebelah gimana rame ke lurus baik panjang gue 30 cm ya. Gawe saringan setengah ya sih dawa maksudnya yo. Buang maksudnya saringan setengah itu gimana ya? Ya saringan setengah itu kan yang di dalam silencernya itu ada pipa ya. Pipa itu kalau yang sarangannya itu full, tuh yang di dalam kan ada pipa itu yang bolong-bolong itu full gitu ya. Tapi kalau setengah terus saringan yang atau pipa lah, pipa yang bolong-bolong itu setengah, terus yang pipa yang nggak bolong-bolong itu setengah, jadinya separuh-separuh gitu ya. Jadi dinamakan saringan setengah. Suaranya jadi lebih nyaring ya, lebih seru lah, lebih seru. Terus buat atasan itu lebih enak. Buat ini enak ya. Lupa pada boleh sarapan yang kayak ini bro.
pagi enak ya, kayak sumpah. Bangun pagi bro enak ya kayak jalan-jalan. Ini lihat mana jalan-jalan pagi, judul apa kayak jalan-jalan pagi orang Nawa. Personal bro, arake mau beda tempat malam. Urson kenal pot biar kece ya, keceleng. Jo, pokok kopi akhirnya jebuli ya, tapi suka kece badai, kayak dalannya kayak apa kok. Kayak pokok goreng kok nang pinggir ya. Ya tapi ngerti yang enak pokok goreng kok nang gon kenean, kayaknya enak kasuk toko. Busuk orang kan kehidupan orang jagong nongkrong ya. Pada kerja kafe aku pada turu. Kayak kameranya kendur lur. Pagi hari kita geber-geber motor ya, di mana ya geber-geber ya, sing aman ini loh, silang wong lalu lalang. Oh saya ngeliat tempat nanti ya. Nah kene bae ketone enak kayak gini. Ayo domeng ngomong lah ya. Masalahnya anak para PT. Maju maning deh. Aku cek kenal pot bingung nanti kok. Nek ora digeber-geber iki lho. Kenal pot lah atuh. Oh, ngenai truk lu nggak sih? Kayaknya nanggun coba boy deh, nang kene ya tuming wong kok. Ya, mandek di situ lah. Oke bosku, kita mencari tempat dulu. Oh ini nih. Nah ini lur, ini saringan setengah kayak gini bunyinya ya. Wih sorry lur, kotor eram yakin. Kita gebrak dulu. Ini helikopter lur. Seru mbok, lumayan. Nah kayak gitu suaranya ya, bukan asing kepo. Orang tak geber sih nanyong. Pas digeber wingi ora tak video anjing. Ya Kang. Nah kayak gitu suaranya.
kita putar balik apa gimana ini? Olah ngomong tak muter kayak desa Indonesia. Jarang-jarang kayak esok-esok nganu ya. Kayak kue lur bunyi jacksonnya ya main bok, ya main lah. Tapi kurang pendek itu apa? Panjangnya yo. Panjang selencernya dong itu sing selawe gitu guys, setengah kan lumayan seru ya. Kalau kena tuku-tuku nalpot baik kok. Sesuai keinginan hati gue menentukan itu angel. Tapi gue di rumah ada kenal sih. Biasanya pengen gawe saringan setengah tapi nek mau ninapik loh. Masanya kenal pot sinau ini orang kandel, orang kayak sih.